Bienvenue au parc le plus joyeux du monde, disait la pancarte, mais un frisson glacial me parcourut le corps. Le soleil se couchait sur Main Street, et les lumières du parc commençaient à scintiller d'une étrange lueur. Je m'appelle Sab et j'avais toujours rêvé de venir à Disneyland. Mais ce soir, quelque chose n'allait pas. Alors que la foule se dispersait après le feu d'artifice, je me suis retrouvée seule, perdue près du château de la Belle au bois dormant. Les personnages, qui semblaient si amicaux le jour, projetaient des ombres déformées dans la nuit. J'ai cru entendre un murmure, un rire sinistre qui ne venait de nulle part. J'ai essayé de trouver la sortie, mais toutes les indications semblaient se tordre et changer. Les attractions étaient éteintes, mais j'ai vu la silhouette de Mickey Mouse, debout devant It's a Small World, ses grands yeux noirs fixés sur moi. Il ne souriait pas. La musique de It's a Small World a commencé à jouer, doucement au début, puis de plus en plus fort, une mélodie joyeuse qui est devenue une cacophonie terrifiante. Les poupées animées, d'habitude si mignonnes, avaient des yeux rouges luisants, et leur sourire s'étirait en grimaces démoniaques. J'ai couru, le cœur battant à tout rompre, à travers Fantasyland. Les topiaries en forme de personnages prenaient vie, leurs branches noueuses s'allongeant pour tenter de m'attraper. J'ai trébuché et suis tombée juste devant l'entrée de la maison hantée, qui semblait plus accueillante que n'importe quel autre endroit du parc. J'ai trouvé refuge à l'intérieur, mais ce n'était pas la promenade habituelle. Les fantômes riaient de manière moqueuse, et les tableaux sur les murs me fixaient avec des yeux vides. Le maître des lieux, le majordome sans tête, semblait me guider vers un endroit précis, un passage secret que je n'avais jamais vu. Le passage menait à un sous-sol sombre et humide. Là, des mannequins de personnages Disney gisaient, brisés, les yeux arrachés. Et puis, j'ai vu un écran, montrant le parc vide à l'extérieur. Mickey et Minnie, Dingo et Pluto, tous se tenaient en cercle autour du château, me cherchant. La batterie de mon téléphone était presque vide. J'ai juste eu le temps d'envoyer un message, ne venez jamais à Disneyland après la fermeture. Puis, j'ai entendu des pas, et un rire familier. Le rire de Mickey. La porte s'est ouverte. Je ne sais pas ce qui s'est passé ensuite. Je me suis réveillée à l'extérieur du parc, le soleil se levant, les lumières de nouveau joyeuses. Mais sur mon bras, une marque. Une petite tête de Mickey, tatouée sur ma peau. Et chaque fois que je ferme les yeux, j'entends la musique de It's a Small World.